Donc voilà, donc on va travailler le projet sur le robot, d'accord, pour voir les astuces les donc c'est un projet, c'est un R+1, c'est un projet local administratif, d'accord. Donc voilà, هذا هو le plan coffrage ديالو. Donc vous remarquez il y a des poteaux, ici on a un recul de la façade, yeah? Donc il y a des poteaux, ici on a des poteaux circulaires, aussi circulaire, on a un voile, etc., etc. Donc il y a la structure. Et ici on a l'étage. On a le PH RDC, on a le PH étage. D'accord. Donc la structure, l'archi ديالها هو هذا. Donc هذا هو l'archi ديالها. Ça d'accord. Donc on a l'entrée هنايا, le RDC, et on a le premier étage ici. D'accord. Très bien. Donc, c'est ce qu'on appelle un plan coffrage. Le plan coffrage, il est réalisé par le bureau d'études. Normalement, l'architecte, il nous donne des plans, il nous donne des plans, des coupes, etc., et des vues en plan, etc. Ça marche. L'architecte, il a des plans. Nous, comme bureau d'études, on travaille sur le plan archi. On implante les poteaux ديالنا, نحطوا les poteaux ديالنا, les poteaux ما كيحطهمش l'architecte. C'est le bureau d'études qui positionne les poteaux. Oui. Dans la construction, le début, منين كنبداو في البوزيشنمون ديال les poteaux. Donc ça dépend des structures. Le jargon des bureaux d'études, on les appelle les niveaux nobles. On dit que, voilà, par exemple, il est un immeuble va يكونوا فيه les appartements. شنو هو le niveau noble? شنو هو النيفو اللي غنبيعوه اللي غيسكنوا فيه الناس؟ الابارتمات. الناس غيجيو يشريو في un immeuble les appartements. Donc le niveau noble عندي هما les appartements. Donc je dois commencer بني les niveaux. يعني les poteaux غادي نحطهم, je vais commencer par le positionnement des poteaux في les étages. Après je descends avec les poteaux le RDC وغادي نشوف est-ce que les poteaux ne posent pas problème. Si elles posent problème, je commence à résoudre les problèmes. حيد هاد البوطو, كحس هاد البوطو, ولكن le premier positionnement تيكون في niveau noble parce que je dois être sûr بأن هذاك le niveau ما فيهش مشكل. فهمتوا لي؟ عندي اون فيلا, شنو هو النيفو نوبل في الفيلا؟ RDC الدخله, الناس كيشريو الفيلا قبل الدخله, الصالون وداك الشيء. دونك اون فيلا جو في كومونسي بار الريد-شوسي, لان الريد-شوسي هو لو نيفو نوبل عندي. فهمتوا ليدي؟ دونك ça dépend du projet, ça dépend du projet. chaque projet عنده un niveau noble ديالو. هذاك لو نيفو نوبل كنمشي به كنبدا. وعاده lorsque je positionne mes poteaux, je les descends les autres niveaux pour détecter les clashs, détecter les problèmes, et je résous les problèmes bien sûr. Mais si le niveau noble ديالي, il n'y a pas de problème, ça fait, je peux autoriser des problèmes en dessous. Là, niveau noble veut dire que je vais commencer par avec le niveau. هادشي اللي كاين. ياك فهمتوا لي؟ Oui. اللي بغيتو. Je préfère تخدموا بالكوفراج ديريكت. Je préfère. Ça fait c'est clair pour tout le monde. Très bien. Donc voilà, on positionne les poteaux, et bien sûr le positionnement des poteaux c'est logique. حيتاش إذا كنت ça dépend حيت le positionnement de poteaux, s'il vous plaît والله ما فيه من غير. حيتاش دابا حيتاش le positionnement des poteaux va affecter automatiquement toute la structure. علاش؟ حيتاش par exemple si je fais un entr'axe de 5 mètres, à la limite 5 mètres راه هو l'économique, راه c'est normal. عندي 5 mètres, donc غندير لي بوت لي دال اوردي وشدينا. مي الا كنت ندير ليه ما بين بوطو وبوطو واحد 8 متر ولا واحد 7 متر, راه tu as généré automatiquement de grandes portées.
grande portée veut dire de grandes poutres ou là des dalles différentes. Des dalles post-tension, ou des planchers dalles, ou des... Donc l'anthrax des poteaux va affecter toute la conception après. Faites l'idée. Plus les poteaux sont proches, plus tu es l'économie. Plus les poteaux sont loin, plus la structure va être غالية. On va utiliser d'autres technologies. On va utiliser des poutres précontraintes, on peut utiliser des planchers de post-tension, on peut... Donc automatiquement, la structure va être plus chère. C'est clair. Très bien. Mais normalement, les bâtiments normaux, je vous conseille انكم تبقاو maximum 7 mètres. D'accord? Maximum. خليكم 5, 5,5, 6. D'accord? لأن أصلا الوردي lorsque ça dépasse 7 mètres il y a des problèmes. D'accord? Parce que lorsque je raisonne économique, je raisonne utilisation de l'ordi. Lorsque si tu dépasses l'ordi, on ne l'économie. Ça marche? Très bien. Donc, c'est clair. Donc, dans les étapes, on positionne les poteaux sur une braina. Donc, on l'archi. Voilà. Voilà, on positionne les poteaux, etc. Mais des fois, par exemple, donc voilà, toujours في les coins, il y a des poteaux, toujours des portes qui sont صغار. Les poteaux, عندكم تحطوهم في fenêtre, faisez attention, donc voilà, des poteaux هنايا باش يشد ليا l'escalier اللي جاي، هنايا des poteaux, etc. شي بوطو هنا الدوال باش يشد ليا l'escalier، شي des poteaux دائما كيكونوا قراب بعضياتهم، وتوجور في لي كوان تيكون عندي ان بوطو، توجور في لي كوان ودائما لي بوطو يكونوا قراب بعضياتهم، كيكون عندي اون ترام تيكون عندي ان بوطو، توجور ça marche. فهمتوا ليدي ياك؟ دونك كنبداو بهاد القضيه، نامبريميو البلان ارشي، تاخذ فلوريسون كتحط في البوطوات، فلوريسون بوطو هنا غيكون هنا، واحد غيكون هنا، واحد غيكون هنا، واحد غيكون هنا، فلاشي بيان سور بوطو فلوريسون هذا غيكون هنا، وقيله هنا بعينيك، ياك كتشد دوك البوطوات كتحطهم في الكوفراج، وعاد كتنزلهم من النيفو الاخر، حيت دابا انت امبريميتي راه نيفو واحد، ما عندكش الكالك باش تعرف اش طاري لتحت ولا اش طاري لفوق. فهمتوا ليدي؟ دونك كتاخذ النيفو نوبل كتحط فيه فلوريسون في لومبلاسمون ديال لي بوطو ديالك، عاد كتجي كدوز للبلان اوتوكاد، عاد كتبدا تحط، كتبدا تعاود ترسم هذاك الشيء لان في البابي، انا جو بريفير ديما البابي، حيت البابي اللي كنشوف فيه اكثر من انك تشوف في البيسي. ملي كتامبريمي كتشوف، دونك كتحط لي بوطو ديالك، ياك tu positionnes les poteaux et tu passes l'étape de AutoCAD. Tu positionnes les poteaux dialek في البلان ارشي، عاد tu prends هذوك لي بوطو avant de positionner les poutres اللي دار الاولو، لي بوطو من الاولين كتبوزيسيون دوك لي بوطو اي كتكوبي دوك لي بوطو في لي نيفو الاخرين pour voir est-ce qu'il y a un problème في شي نيفو، حيت الا كان شي بروبليم في نيفو خصك ديكالي ديك البوطو كامل في نيفو كاملين، ولا سوبريمي لو بوطو كاريمون، ولا المهم سا ديبون لا سوليسيون اللي غتختار. يا كلير. الوغ لا vous avez figé les poteaux، فيجينا لي بوطو غندوزو ليطاب ديال انشينيو لي بوطو بلي بوتر، ياك ندورو لي بوتر ديالنا، ندورو لي بوتر ديالنا سالينا، غادي نبدا غندوزو لي دال نحطو لي دال لداخل. لو سونس دو بورتي بيان سور قلنا دائما لو سونس دو بورتي ديبون دو كوا، ديبون لارشي، قلنا باننا ما غنبغيوش دي غوطومبي مثلا وسط صالون ولا وسط كذا ولا وسط كذا، فو ميو هذيك لا بوتر ما نبورتيش عليها، انا سيدي نبورتي في لو سونس الاخر باش تكون هذيك لا بوتر بون نويي اكسيتيرا. دونك لو سونس دو بورتي ديال لي دال ديبون دو لارشي، ديبون دو لا ستركتور، ماشي لو بوتي سونس، ماشي عندي الوردي بوتي سونس نبورتي على البوتي سونس، لا. D'accord? Donc, tout dépend de l'archi, tout dépend des retombées. أنا بغيتهم فين يكونوا، ومن الأحسن les retombées يكونوا à l'intérieur des murs. من الأحسن porter على les poutres
ils sont à l'intérieur des murs بحال هاد لي بوتر هادو مزيانين بورتي فيهم داكوغ علاش لان لا غوطومبي كتدخل وسط الحيط دونك من السوره ما عندي فيها مشكل احسن ليا من ان تكون عندي وسط الباتين داكوغ صافي كلير ياك تري حطينا لي بوتر حطينا لي دال ملي كنحطوا لي دال كيسكون في ابري صافي حطينا لي دال بيان سور اون ا بريديمونسيوني لي دال ياك si on travaille avec l'ourdi قلنا بان l'épaisseur ديال لا دال اوردي كيفاش comment on la calcule c'est la longueur sur 22,5 ياك تعطيني واش دال 12 plus 4 ولا 16 plus 4 ولا 20 plus 5 ولا 25 plus 5 si je dépasse 25 plus 5 غندوز للجملة ياك نقدروا نقولوا jumelé 25 plus 5 ولا jumelé 25 plus 7 d'accord très bien. Maintenant, si on est مثلا lorsque je dis 25 plus 5, ça veut dire 25 plus 5, ça veut dire 30. Il y a 30. Donc 30 هي l'épaisseur. Il y a 28. دابا عاوتاني حتى في لي دال الا بقينا غير في لي دال اوردي ça dépend du projet. Des projets économiques, le résultat اللي غيخرج ليا je vais l'exécuter. خرجت ليا دال ديال 16 plus 4 غنحطها. خرجت لي دال ديال 12 بلس 4 غنحطها خرجت لي دال ديال 25 بلس 5 غنحطها صافي مانتونو في لي ستركتور اللي كيكونوا اوتستاندينغ سواء ان بروجي اوتستاندينغ سواء لي فيلا on les considère comme des outstanding d'accord في لي بروجي اللي كيكونوا اوتستاندينغ toujours je vous conseille de travailler qu'avec les 20 plus 5 et plus minimum زعما même si la dalle خرجت لكم 12 plus 4 لا غنعطيها 20 plus 5 علاش parce que une dalle plus épaisse c'est une dalle qui est acoustique donc on va pas accepter انا خاسر فيلا خاسر لا الفلوس وديري كيقرقبوا الفوق تنسمعهم عندها معنى بحال ساكن مع الجيران فهمتوا الفكره donc les structures outstanding toujours essayer d'avoir des dalles des épaisseurs uniformes, des épaisseurs كبار شويه من 20 plus 5 فما اكثر ça marche très bien فوالا كنحطوا لي دال ديالنا ديك الساعه ça dépend du choix قلنا ياك كان عندنا اون ستركتور اللي نورمال اللي عندي دي زونتراكس نورمال راه غنخدم بالوردي كان عندي ان بروجي ان سونتر كوميرسيال ولا ان بروجي اللي كبير en général في هاد لي تيب دو بروجي ماشي سي با لو بيرو ديتود كي بوزيسيون لو بوتو لي بروجي ديال لي اوتيل فريمون اوتيل ولا ان مول ولا لي ستركتور اللي بحال هكا c'est pas le bureau d'études qui positionne les poteaux qui jouent من عند l'architecte في البلان ارشي كتلقى البوطوات وكيفرض عليك دي ترام حيت هو بحال قلتي لي بوطو كيدخلهم في الاركيتكتور كيكون ما بين بوطو واحد 8 متر وهذا ما بين 8 متر كتبان لك غادي داكشي صافي دونك كيكون داكشي هوموجين وكيكون داكشي داخل حتى مع لارشي بحال قلتي سي لاركيتكت ما كيخليكش انت تكري لي مشكل ولا لا هو لي بوطو كيفكر فيهم قبل منك كيقول لك حط لي بوطو هنا فهمتوا ليدي دونك هو راه عارف راه حاط لارشي وعارف فين حاط البوطو فهمتوا ليدي دونك في هاد لي تيب دو بروجي هناكم الله داكور في لي غران بروجي سي نورمالمون سي لاركيتكت اللي كيبوزيسيوني لك البوطوات وكتجي انت كتخدم على البوطوات ديال لارش كتحط البوطوات ستركتورال وكتكالكول دي فوا لاركيتكت مثلا بحال مثلا في هذا البروجي هذا هاد لي بوطو سيركولير الله يكون هادشي بلوك وي بلوك هاو شتي هذا ستان بلوك ها لارشي لاحظتوا معايا بان لي بوطو سيركولير داخلين في لارشي دونك هاد لي بوطو سيركولير ils sont posés من l'architecte donc ce sont des poteaux archi je vais les utiliser في الكالكول ديالي mais l'architecte مثلا عطيني باغ اكزومبل واحد ديامتر ديال 40 عطيني ان ديامتر 40 انا عندي هذا سي ار بلس 1 ار بلس 1 ان بوطو وعندي بوطوات قراب
ولكن l'architecte عطى فيه 40 غندير فيه 40 même si هو دايز 25 علاش parce que c'est un poteau archi c'est un poteau archi donc je suis l'architecture غير في لي بوتو ارشي يعني واخا يكون عندك مول ولا شي حاجه هو عاطي 80 وانا دايز ليا ب 40 ندير 80 حيت سو سون دي بوتو ارشي ولا صوف الا بغيتي دير خدمه المسلمين كدير ان بوطو ديال مثلا 40 بوغ ابياج باش البوطو باش يكون رخص باش دو بيتون ارمي ماشي هو لابياج سي كلير ياك خير دونك هادو هما لي زيتاب اللي كيدوز منهم ان بروجي دونك في البروميير ايتاب كنصيبو ان بلان اللي هو هذا ان بلان كوفراج اللي اون جينيرال كاع لي بوطو اللي كيكونوا فيه تيكونوا دي بوطو دو 25 لان باسكو اون مي départ on n'a pas fait encore de la descente de charge donc on connaît pas la section des poteaux yeah. Donc on fait des plans halaka de principe qu'on appelle les plans APS d'accord ou les plans APS qui chez l'architecte qui s'appelle APS ça veut dire avant le projet sommaire d'accord dans la phase de l'APS on est encore sur l'étape de figer la structure d'accord donc l'architecte peut encore changer la structure ديالو وحنايا on change حنا في la structure ديالنا d'accord on positionne les poteaux on envoie l'architecte nous valide les poteaux nous donne des remarques sur d'autres poteaux on change هذوك les poteaux etc on passe l'étape ديال la PD la PD هي l'étape qui suit la PS donc la PD خاص les poteaux يولي عندهم des sections réelles plus ou moins la PD c'est l'avant-projet détaillé donc on doit avoir des détails d'accord donc les poteaux qui ont leur forme réelle les poutres leur forme réelle etc on envoie l'architecte il peut donner des remarques sur un poteau اللي انت مدير فيه départ 25 راه مخشي وسط الحيط ولكن من غيولي فيه 40 راه غيخرج من الحيط il va sortir du mur donc il va créer un obstacle donc l'architecte il doit valider ou ne pas valider d'accord donc كنبقاو في هذه l'étape jusqu'à figer tous les poteaux on donne ce qu'on appelle le dernier plan qu'on appelle le DCE le dossier de consultation d'entreprise où les plans figés ça fait validé par l'architecte validé par le bureau d'études ça c'est clair très bien. Donc maintenant on est à la phase APS ça fait et on va commencer la saisie de notre projet ça fait c'est clair jusqu'à maintenant ياك هادو هما les étapes اللي normalement يدوز منهم un projet ça fait c'est clair ياك très bien.